Yo tout le monde, on se retrouve aujourd'hui pour une toute nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui on va faire une dégustation chewing-gum. Ouais. Alors on va vous montrer les goûts. Alors tu montres. Donc ça. on a pris un paquet Hollywood et des Fridans surtout parce que... Voilà. Alors on a pris, c'est que des sans sucre. Bah non, sauf Hollywood. Ouais. On a pris un Fridant à la fraise. La fraise. On a pris... Attends je montre. Ok. Bubble Malt. Ça doit être bizarre. On a surtout pris des goûts Bizarre, ouais. bizarres, ouais. Là c'est des bars à la fraise. Là c'est Hollywood. Bar à la fraise. Donc Ça aussi c'est sans sucre. voilà, donc là on a pris une nouveauté, c'est au citron. Voilà. Là on a pris un goût bizarre. Donc c'est myrtille. Et là on a pris un assez classique, c'est menthe, mais menthe verte. Donc voilà. Comme vous pouvez le voir, On a une chaise. il y a une troisième chaise. C'est qu'il y a cool. quelqu'un. Et c'est notre Frère. Bonjour. Il va faire la dégustation avec nous. Voilà. Alors on va commencer par déguster menthe. Non, après ça va gâcher les autres goûts. Ouais. Je dirais sur la fin, moi. On commence par Bubble Malt. Alors. Ah, On commence par cela. allez, ça a l'air. Bubble Malt. Bon. Ouais, c'est tous des paquets neufs. Là, c'est sans sucre. Ouais, c'est tous sans sucre. Tous. Alors Bubble Malt. Ah oui, c'est des trucs comme ça. Oui, c'est ce que je t'ai dit. Ah, montre. Ouais, dedans en fait il y a 5 paquets comme ça ou dedans il y en a 10. C'est des bandes. Non, c'est des dragées. Ah oui, ils sont comme ça. Bubble Malt. Bizarre. C'est bizarre. Au départ, j'ai créé. Oh ouais, bubblegum. Ah non, bubble malt. Oh, Tiens. ça se présente. Comme Tiens. ça. Donc c'est pas si gros que ça. Hein. Ah, ça pue. 1, 2, 3. Ah. C'est un goût de bubblegum en fait. Ça a l'air Ah, non. bien. Ah, c'est dégueulasse. Ah ouais. Ah oui, à la fin, enfin, après. Ah. Ah, ça mousse. Ah. Au départ, bubblegum et là. Oh, c'est de la barbe à papa, mais à la menthe. Moins bon. Ah, c'est dégueulasse. Ouais. Oh. Moi, je peux pas. Ça reprend plus. Hein. Vas-y, file la poubelle. Vas-y, je vais me mettre un panier. Oh, bah, d'accord, un panier quoi. Ah. J'ai bavé. Oh. Bon alors, un autre goût. On Attends, va j'ai pas goûter fait. T'as craché, c'était? au citron. Ah ouais, Citron. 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 Alors, Mais c'est des nouveaux citrons. Donc, ouais, Au c'est départ- marqué nouveau. au départ, citron, j'allais goûter, mais. Apparemment, c'est nouveau. On n'invente pas. Hein. Nouveau, new. En anglais, quoi. Traduction. Il a l'air mauvais. Ah, ça me dégoûte. Oh putain, j'en chie pour l'ouvrir. Luna, tu vas reprendre des Ah, non. bubblegum. Alors, pareil, hein. Ça se présente. C'est tous les pareils, sauf Ça se Hollywood. présente de la même façon. Citron. Hollywood, c'est pas pareil. Allez, j'ouvre. Ah, j'adore, moi, citron. Oui, non, Attends, non. regarde, c'est. Ah ouais, citron. Coup, citron, c'est ce que je te dis. Je vais lire quand même. Ouais, j'ai cru qu'il y avait un autre goût. Citron, quelque chose. Ah, il n'y a pas les petits points bleus cette fois. Oh putain. On aurait dit une puce. Donc là, il n'y a pas les petits points. Oula. Allez, C'est un petit peu plus Un. bon. 2, Ok. 3. J'ai pas senti. Trop bon. Ouais. Ça Mais sent bien. Ça sent bien le citron. Tu sais, ça te goûte quoi? Non. De Schweppes. Schweppes. D'accord. Moi, j'aime pas Ah, par trop. contre, derrière le bubblegum. Ouais. J'aime pas trop quand on a mangé bubblegum. Mais sinon, on est Ouais, non, moi je trouve ça pas mal. Si vous avez d'autres idées de dégustation comme ça, dites-le dans les commentaires. Hein. Ils sont grave bons, les citrons. Sauf qu'après le bubblegum. Après, on va goûter
il nous reste fraises. Enfin, fraises. Après, il y a soit Non, les fraises, soit les bancs de fraises. Mais les bancs de fraises, on va les goûter en dernier. Ouais, après la menthe. Ouais, alors vu que ça c'est en dernier, là il nous reste. Ces trois-là. Il Les y a- menthes, on fait à fond dernier. Moi, nous je dis reste- après, on fait fraise, après, on fait goûter Fraises. Myrtille, j'ai trop envie de goûter. Et là, quand Menthe. tu as goûté. Oh non, c'est pas bon. J'ai trop envie de goûter myrtille. Et myrtille. Oh, non, j'aime bien. Allez. Ah non, ok. Là on va Hors goûter caméra. fraises. Allez, je crache au chemin. On va goûter fraises. Trop bon. Pas les bornes, les autres. Voilà, alors j'ouvre. Hop là. Moi j'ai l'habitude. Donc, c'est toujours pareil. T'appuies. Tiens. Ah, Ah, là, il y a- ceux-là, ils ont gros les petits points. Ah, ça fait petit point, pas petit point. Je montre. Pendant qu'Alan galère. Elle est mieux. On va bien manger donc. Allez. Ah, ça sent trop bon. Mais ils sont plus Ah ouais, grands, allez. t'as- 1, tu 2, veux 3. Alors goût fraise. Wow. Ah c'est bon, mais après citron, c'est pas bon. Oh, c'est Ah, trop si. bon. Ah oui, après. Après, ils sont frais. Oh, ils sont trop bons. Ah, c'est mes préférés pour l'instant. C'est un de mes... Ouais, moi aussi, je vais préférer. Ah, ils sont vraiment bons. Ah, je vais le finir. Ça se finit pas, je finis pas bon. Petit. Allez, Ça fait les Dalton. Ils sont vraiment bons. Alors c'est mes après, préférés pour l'instant. on prend soit menthe, Myrtille, myrtille. soit myrtille. Myrtille. Alors on va prendre myrtille, hein, vu que on a tellement envie de prendre myrtille. Ouais. Après, menthe, ça a tout gâché. Oh, Ah, là, si on vous dit... Allez, Prends crache. le chewing-gum à goût. donc là, on prend myrtille. Ouais, Il faut être violet, je parie. moi, myrtille, violet, avec les points, moi, je pense. Ouais, avec les points. Avec Alors, 100 points. alors, 100 100 points. Et ça fait avec 100, avec 100. Mais ils vont pas être violets, ils sont tous blancs, c'est sans sucre. Ah, ça sent trop bon. Ça sent la framboise. Ah ouais. Tout blanc. Allez. 1, 2, 2, 3. 3. Ah, myrtille. Oh, ils sont bons. Ça n'a pas de goût pour l'instant. Ouais. Ah si. Ça, c'est... Ah, si, Ah si, ils sont trop bons. Ah, On dirait cassis. c'est lequel que tu préfères? Non. fraise et myrtille, moi. Ouais, pareil. Ouais. Citron, ils sont... En fait, citron, ils disent qu'ils sont nouveaux, mais c'est les basiques, en fait. Ouais. Ah, moi, entre myrtille et fraise, je préfère myrtille. Puis myrtille, personne enfin, il y a quasiment personne qui a goûté. Je sais pas. Ouais, mais c'est pas courant. Moi, j'ai Moi, je dis menthe, c'est un peu plus courant. une garde sur le... une araignée. Une petite araignée. Bon, Voilà. on fait menthe. Menthe. Menthe, faut pas garder trop longtemps, sinon. Ouais. Ça, mais après, je sais déjà quel goût ça. Mais menthe verte, peut-être que ça change. Mais c'est Ouais. pareil que ce qu'il y a là-bas. Peut-être pas. Hein. Moi, je pense. J'ai pas envie trop de le prendre. Non. Ça se trouve, c'est comme un second. Avec les points maintenant. Et c'est trop marrant, ça fait avec 100, avec 100, avec. Pourquoi là, Tiens. ils sont? Non, c'est avec. Ah. Bah, ça sent la menthe. Oh oui, rien Oh, qu'en elle est ouvrant le forte. paquet. Non, c'est menthe de verte. 1, 2, 3. Ouais, menthe basique. Oh, ah, ça pique au nez. Non, c'est normal. Ouais, non. On Sans dirait. plus. Ouais, sans Les plus. classiques. Classique. Allez, ça craque. Oh, par contre, il est fort. Moi, je l'écrase. Oh, moi aussi. Ah, ouais, pareil. Il est fort, hein. Alors, maintenant, les derniers, les bars. Mes préférés. J'adore les bars. Bah. Pour ceux qui ne savaient pas. Aïe. Tu m'as roulé sur le pied. Alors, ça se présente comme ça. Ça, c'est le paquet. Putain, arrête de tout jeter, toi. Non, mais le là. Je remettrai. T'as le
jette sa mort son pied. Ils ont pas envie qu'ils se barrent. Hein. Pourtant, il va finir là. Celui-là, il est rouge. Ah. T'as loupé de l'autre côté? Oh la galère. Ah mais c'est des trucs qui sont en portefeuille là un peu. Un portefeuille, c'est des chewing-gums. Oui mais c'est bizarre comment ça s'ouvre, j'aime trop comment ça s'ouvre. Portefeuille. Un côté comme ça où il n'y a rien, après tac tac. Allez. Regarde, montre comment ça s'ouvre. Ouais, mais c'est bon, ils connaissent. Hein. Portefeuille. Pas des paumés. Ouais, je dis ça, je dis rien. C'est parfum fraise onctueuse. Raison. Tiens. Merci. Montre à l'intérieur. Oh, mais ils connaissent là. Bah, qu'est-ce qu'on Oh, sait? mais je veux des petits. C'est du chewing-gum. Hein. Merci. Je refais la boîte. Le portefeuille. Voilà. Dernier. C'est une barre. Quoi. Dernier. 1. Trop bon. 3. 2, 3. Moi le. Trop de l'amour. Ah, c'est mon préféré. Ah, je vais prendre. Moi, Ouais, c'est mes préférés. moi ça fait fraise frident, myrtille et cela. Après les autres j'aime pas trop. Ah, trop bon. Bon, j'espère que la vidéo vous aura plu. J'aime bien. C'est trop bon. N'hésitez pas à mettre des commentaires. Mettez des pouces bleus. Et puis abonnez-vous pour commencer pour nous aider à commencer la chaîne. Et puis si vous avez des idées de dégustation comme ça, dites-le dans les commentaires. On essaiera de les réaliser. Ou des challenges ou des trucs comme ça. On essaiera de les réaliser. D'ici ce, salut.